Нохчий, гума Ӏеший. Къоман гулам кхайкха доккха бахьана оьшу халкъана. Махкана цхьа кхерам тӀехӀоьттича, я шен дахарехь керла некъ къасточехь бен вовшахтухуш ца хилла вайн дайша кху тайпа гулам. ХӀун кхерам бу техьа тахана нохчашна тӀехӀоьттинарг? ХӀун некъ бу техьа вайн къасто безарг? Вовшех дага а девлла, барт бина. Цу хеттарш жоьпаш лург хир ду оха чохь мехкан къаноша а, Ӏилман дайша а, яхь йолчу кӀенташа а. 200 шо дӀадаьлла, нохчашна Россин империн деза куьг девзина. Дуьйца а хазаза долчу хьуьнаршца вайн дайшкара а, барам чохь доьхучу къизаллица паччахьан Россигара а дӀабирзира Кавказан тӀом. Маршонехьа къуьйсуш эгначу нохчийн кӀентийн цӀийца вай эггий Нохчийчоь хьан еш. Ах сов хӀаллакьхилла дӀаделира нохчийн къам. Цхьаберш махкара а бевлира, ницкъ еш дӀатийра цкъачунна Нохчийчоь. Ницкъ эшийнера, амма ойлам ца къарийнера. ПаргӀатчу дахарх дог диллар ца дезаш, шен болу ницкъ гулбой, юх-юха а гӀоттура нохчийн кура кӀентий, яккхийчу доьпашний, чоттоьхначу эскаршний дуьхьал еккъа цхьа майраллий, маршонний сатийсар дохуш. Тоьллачу мостагӀчо эшначун ши некъ буьту. Букъ саттийна шена вацарий, лайна тӀаьхье кхиорий. Хала дара нохчашна цу ойланах бола. Цундела хила а тарлора, цхьана а ца хиллачу тайпана Нохчийчохь даьржина хилла обаргалла а. Гуш серло а йоцуш паргӀатонан дакъаза даьккхира паччахьан Ӏедало нохчийн халкъ, амма синметте ца кхачаделира. Керла Ӏедал а деара, сатийсамаш гӀиттош, йитта ялаза йолчу маршонехь йолу карзахе ойланаш гӀовттош. Иза хеназа хилира. ДӀаэца болийра халкъан кхетам, Ӏилма, доьналла. ХӀаллакбира дин дай, дика къонахий. Цул тӀаьхьа дехара даймахках. Дохийра кхин ден ца далийта дагахь. Дог даха мохк ца битира. Иза синметта кховдийна куьг дара. Текхира 13 шо а. Къар ца даларна, барт хиларна, Делан кхолламца дирзира даймахка. 33 шо дӀадели, амма цхьаъ ца хилла хӀинца а дуьззина. Вай вешан мехкадай. Къилбаседа Кавказехь уггаре промышленни агӀор кхиъна болчу, кхиъна йолчу Нохч-ГӀалгӀайчоьнан социальни, экономически синхьаштийн тӀегӀанца а, Ӏер-дахаран хьелашца а Совет пачхьалкхехь йолчу регионел тӀаьхьарчу меттехь ю. Дукха йолу промышленни предприятеш Соьлжа-ГӀалахь гулъяларо, ярташкахь промышленни инфраструктура ца хиларо, нохчийн халкъана юкъахь вуно лакхарчу барамехь белхазалла кхоьллина, таханлерчу дийнахь цуьнан барам 100 эзар сов иккхина. Цул совнах шайн даймахка юхаберза таро йоцуш, Сибрехахь, Казахстанехь а вехаш, кхин 165 эзар нохчо ву. Нах цхьана ханна балха эхаро, метта хӀотталун доцу зе до нохчийн халкъан сина а, эхь-бехконийн агӀонна а, могушаллина а. Союзни республикански ведомстваш тӀаьхьалонан ойла ца еш беш балхо экономически бохам хьолехь а хӀоттийна республика. Кавказерчу кхечу махкашна а ялта латтийна йолу Нохчийчоь хӀинца ша-шен кхачо а ца йолуш тӀеяьккхина. Лаьмнаш дай боцуш десса лаьтта. Арц, хьаьннаш хӀаллакьхуьлуш лаьтта. Цкъа маца ерриге а Къилбаседа Малхбале Кавказехь лелла болу нохчийн мотт лекъаш лаьтта. Мотт боцу къам дац. Мотт боцу къам къам дац. Цундела нохчашна хьашт ду нохчийн мотт ерриге а Нохчийчохь пачхьалкхан мотт хилла дӀахӀоттар. И лелар. Кхин цхьа хӀума ду. 60 процент дукхалле диллиш нохчий бу вайн республикехь бехаш берш. Амма пачхьалкхан урхаллехь, халкъан бахамехь, кхечу агӀонашкахь нохчий шайн дукъале хьаьжжина меттигаш дӀалийцина бац. Телерадиовещанехь, книгаш арахецарехь ерг цӀена дискриминаци ю. И хьелаш хийца дезаш ду. ДӀаяханчу кхозлагӀчу сессехь маршонах, суверенитетах йолу деклараци тӀе ца эцарца, Нохч-ГӀалгӀайчоьнан Лакхарчу Советан аьтто ца хили, кхолладеллачу хьелех пайда а оьцуш, нохчийн къомо сатийсина йолу паргӀато а, маршо а вайна массарна схьаэца. Цул совнах, алсам буьйраш лаьтта Нохчийчоьнах дакъош дан лууш берш. Царна тӀаьхьахӀиттина болу ницкъаш. Цу тайпана хӀоьттинчу хьолехь нохчийн юьззина бакъо ю шен къоман цхьалла, мотт, гӀиллакх-гӀуллакх, дин Ӏалашдархьама, экономически агӀор юха денъялархьама, шен ворхӀе а дайшкара схьайогӀу адамийн лаам билгалбоккхуш йолу къоман кеп, гулам вовшахтоха а, вай вовшийн дагадовлийта а. Вайна хьалха лаьттарг Ӏаламат жоьпалле мур хиларх кхеташ, вовшах дага а девлла, нийса некъ лаха хьовса деза-кх вай хӀокху гуламехь. Дала аьтто бойла-кх вай цу тӀехь, барт чӀагӀбойла-кх вай цу тӀехь.